lo, lake klor adak lo, lake truck lo, lake sang lo, la kedo-an ta la kethongdet pensi la ijir ke choklo. La kethip ajir ake-ot ke lapu helo ho. Nanti pamang aja ya, lanjut pamang. सीधा, सीधा। Ni ladak Singhason angkang along lapuson traditional lun barim, kan barim lapen so-arlo atum sitame, sopinso atum sitame cheng kethip kadokave thek nangji pu nangkethan pon baideo sir lapen latum aphan sitame department, Art and Culture Department atum aphanta chorolo lapen master atum aphanta chorolo. Lapen ilitum kacharlidun atum pusitame ning arongpiklo, ning sampiklo, lapuson methang traditional kelun kekan kechepangbobedetji aphan ikehumri apot ning arongpiklo nelitum ning aklong pen. Lapen Art and Culture Department atum kecho kejun aphan nangpathikpi pusi baideo sir atum kevang apatumilo, pini pen aninilo, kevang arni nangthan. Lapen nelitum dak local MAC Singhason EM sir Amarsing Tisso sitame nangchechakdun kluk, nanglitum ni throksi aseke ke nanglitum charlidun pamenoi, dorde phophe an ke nangcherapdunji pusi nelitum aphan ning nangpathe apotsi nelitum ning arongpik an. Lapen achor puthot sitame Nirola Phangchopi alangli ACS baideo, la sitame nangchechakdun kluk, charlidun pamenoi, nangtum chepathekdunnoi, lapen mo la sarni ke netum aphan kekan sitame kelun sitame laso cheng kethip kacharlidun atheng sitame nangpaklang ponnoi, chepathekdunnoi pusi nelitum aphan nangputekang, lasi nelitum un an ke chepathekji aphan bor-idunpo. Lapen baideo sir aphan sitame nelitum ning charongpiklo, lapuson nelitum aphan nangkerap, lapuson nelitum aphan ning nangkeparong apot. La-an pensi ne. Nanglitum nangpi ke kopi pi si kecharli ponlong lam non? Non pini pensi kechenglang, atumi penlo, seta atumi pen ke lapu chingki chethan masi kelun kekan abang pini pensi chenglang, pidap Nimso Girung nangthanlo, lapen Ritnong Chingdi sitame pu a-master atum nangthanlo, lapen non arni kangsam apor cheng kethip si nelitum aphan nangthan ponlo. Dak nanglitum nangkecharli atum bang pan, bang kapai, bang throkkep plengpo non pini. Vangbomlang anta penap pen kevangji atum ta dolang, kisuman la klimsomar atum ke charlibom atum ta dokok mati di, apotsi kisuman ta arni kangsam nangcharlidun atum ta do, non amat ke bang throkkep plengpo kaikai la-ansi dolang. Non nangtum ke asap dangli arta pen chot lo, ta arta ave pinpin atum do, do atum sitame do, do arta ave pinpin atum ta do. Sitame nelitum aphan ason lapuson R&D culture department atum sita ba EM sir baideo atum sita nelitum aphan nangkerung pon, pon nelitum ning charongpik lapen nelitum theklote ako klimsomar nelitum pen akikom atum aphan sitame nelitum japon thu thekpo. Nelitum kedamtang an lapuson kacharli long lapuson chethek longlelang. Aning rung ponpo nelitum thek nangji, methang traditional kelun kekan lake ilitum virvedet nangji, ove kimi aphan sitame nelitum than ponpo pusi nelitum labangso kacharlidun kechengdun iklo nelitum. Neli men Haberam Ingti, lapen neli along nelitum klemrappet lapu Rengsika Kathar tu lapen pini Terangpi do. Pini pen hini an plengtanglo ho, ladak Singhason havar along Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department atum katirpi ponsi la Karbi atum alun barim lapen kan barim cheng lapuson TV rangrang theklongsi la kedotang anta ansose kepachingthur ponji aphan pura ladak seke mate workshop biponlo ho. Lasi nelitum aphan abangke council pen nangtoidunlo instructor lason, instructor hisap hedi kethan abang aphan. Nelitum bang kethom aphan nangtoidunlo, pini an hini an kechoklo. Lasi la-an ke chicken kan. Nangli men chepachini tha lapen nangli konat pensi kevang iklo? Neli men Haberam Ingti, neli Diphu pen. Lapen neli along do nelitum thanrappet Rengsika Katharpi inutlo, lata instructor lo, dak kethan abanglo. Ako lapen neli Terangpi ta ladak instructor lo kethan abanglo. Te nanglitum labangso a-train kepipon ke ni ko-an apharman lo kedeng ik ke? Labangso a-train ni throksi aphansi sik dangponlo. Ni throksi. Anke ladak ke only la cheng kethip chot ma mate akaprek akaprek ta dolo? Sonthom aphansi ladak ke workshop mate seke kepiponlo. Cheng kethip lapen lun barim lapen kekan barim. Sonthom aphansi sikponlo. Tangte pini labangso a-train along kacharli along, kacharli atum bang ko-an dolo? Non amat ke phokep abat pleng-etlo. Phokep leji dokdok asonlo. Non amat ladak pinso aleso pen kacharli la-an dolo. Tangte laso a-training kepipon ke lake Singhason angkang aphan chot ma mate only Longnit aphan chotlo? Lake Singhason angkang aphanlo lapen mane charliji ninghang do pute kaprek kaprek pen ta vangme he. Sitame jasemet ke Singhason angkang atum aphansi panong pilo. Labangso jitu laso train kepipon nanglitum akemang mate jitu non Karbi Youth Festival ningkan phokep sitame nangji dokdoklo, labangso along kopine kachepatedunji lapu aphan ma mate ma jongjong mane Karbi sitame labangso cheng kethe pen chenglok angton lahai kethek nangji pu aphan tong labangso kebi pon. Kalanglo. Non kevangji sitame chepatedunpo ladak Singhason havar atum pen ta lapente akenangsot nei ke lahelo, mane mo aphi sitame kevirvedet. Non ilitum along 50-60% pene abarim ahormu kevirlaplo. La-anta kasap sovet kedolang aphan sitame kekhangdunji aphansi ne non labangso siki ke along along council atum bidamlo, workshop bidamlo, kethan siki han bidamlo. Mo office ta virvedetji aphansi, Karbi Ajutang Jubat virvedetji aphansi bidamlo. Laso a-training esek la osomar kacharli osomar atum aphan lapen nanglitum aphan kecho kejun kedorde kephophe kopine komatne pen kerap lapuson kepajirdun abang do-ik ma? Oh, lapuson EM sir si menang ke nangkerapdun pusi arjulong tame labang ke kadokave ke nelitum chinidun o-e, la kecho kejun abang ke he council pen sidang committee do, halatumsi cheparideng, lake nelitum kethan abang so. Kethan so. Lasi nelitum abang ke la-an hala hai abang ke lapu-an chinidun pekpek.